Tere! Oleme tulnud Tankla vabatahtliku passi tänamisüritusele, mille stiiliks on eakad. Ja lähme uurimegi nende vanurite käest, mida nad arvavad vabatahtliku passist ja kas neil on see ka olemas. Miks täidad sa vabatahtliku passi ja mida sa sellest arvad ja kas see toob sulle ka tulevikus kasu? Tulevikus kindlasti, sest et siia maani ka toonud kasu. Ma proovisin kooli sisse saada, siis ma kasutasin seda passi ja töötas. Praegu ma pole küll midagi saavutanud, sest ma ei ole kuhugi uute kooli proovinud sisse saada. Aga ma loodan, et sellest on mulle kasu, kui näiteks juba eelmise aastaga tuli mulle 130 tunni, et võib-olla mõni kool märkab seda, et ma olen varem pingutanud, noortega tegelenud, suhelnud inimestega, et äkki neile meeldib see. Mida sa arvad sellest täitmisprotsessist, et kas see on raske ja kas see paneb sind proovile, et need küsimused, mis seal on, meil on raske? See on ainult kättevõtmise asi ikka. Noh, Maalikene, kui vana sa oled? Mina olen 64 aastane. Ei, mis kuue, kates 64 aastane. Maalikene, kas sina teed ka vabatahtlikku tööd? Tead, mina olen seda tellu juba latsest saati ja minu latsevanema on õpetanud juba, et tuleb 11 aidata ja see ühiskond paremaks saab meil. Minu arust nagu kõige parem asja on see, kui sa midagi ära teed ja siis näed, mida üteks noortelegi teed. Nad on nii tänulikud, nad on nii rõõmsad selle üle, mis sa nende jaoks teed. Näiteks teed tund aega ringmänge. Mingi väike poiss tuleb ja ütleb sulle, et tead kui lõbus mul oli. Ja see ongi nagu kõige parem tänu, et see on nii nauditav tunne, kui nad üldse on nii hea olla. Kas teil maalikene on ka vabatahtliku pass olemas? Jaa, mul on kaane, aga nii räbala juba 60 aastat mullu juba sama kaane. Kas sa soovitaksid ka teistele tegeleda vabatahtliku tööga? Kindlasti. No hästi palju kogemust juurde, hästi palju suhtlemisoskust juurde, hästi erinevate inimestega saab suhelda. Game 59!